اسمع ترشي ننبه عليك دو في بالكم انت نقول لك النصيحه لا حد شيء شدوا لو كولينير راهو il est très important اسمكم محلاه ونموت على الترشي دونك بارتاجي فوتر سافوار وربي يفضلكم راهو لو ديجيتال est très important راهو هو تو ولا المفتاح نتاع برشا حاجات. وفيق بالعيد طباخ. Je suis dans le consulting, j'ai entre 2 et 3 projets de développement, que ce soit avec des restaurants ou avec des marques dans l'agroalimentaire. Chef de cuisine de l'équipe nationale de football, qu'on a fait les déplacements معاه, et chroniqueur, voilà, on طباخ chroniqueur في Mosaïque FM. Malheureusement pour moi, je suis gourmand. J'ai choisi la cuisine ou بديت الفورماسيون من لوطا لوطا la formation كامله خلتني هذاك j'apprends des choses, j'apprends c'est quoi la cuisine, نتعلم شنو la différence entre manger et se nourrir. نأمن بالزوز ما نأمنش غرام هكا لا الغرام تنجم تدخل dans le côté artistique وتوقف غادي لا c'est une discipline ماهوش غرام ينجم يكون نهار السبت واحد اوبي نطيب للجماعه اما لا هذا سي دي شالنج كل يوم tu es confronté à un challenge اللي هما لي كليون اللي قدامك. Le meilleur moment qui te تلموا الكل l'équipe نتاعك vers un seul objectif. C'est pas facile du tout على خاطر نلقاو روحنا beaucoup de personnages, des formations différentes, كل واحد جاي من ريجيون, chacun son caractère. باش تلم 40 واحد باش تمشي تطيب حاجه c'est ça بالنسبه لي انا لا réussite. Discipline, persévérance ورجله. Malheureusement, on n'a pas une entité qui rassemble les chefs. بالنسبة لي أنا, il faut une volonté politique pour que la gastronomie التونسية تشد بلاصتها. La problématique اللي نحن مانيش قاعدين entre guillemets سامحني في الكلمة مانيش قاعدين نعطيو في قدر الطباخ. J'aurais aimé avoir une carte professionnelle. معناها كيما فما الصحافي عنده une carte professionnelle, le chef et le cuisinier il a. Mais توا قاعدين نراو فيها ولات un petit peu فوضى. Donc dans ce monde là c'est normal الناس تفد تخرج. C'est normal هو تلقاه صغير يقول لك انا راف الناس قاعدين في التلفز وهو مام با عنده un diplôme de cuisine. Eh ben الهجرة كبيرة برشا. C'est aberrant. C'est des études, il est classé parmi les métiers les plus difficiles, les 10 métiers les plus difficiles du monde. Donc, oui, mais les plus grandes tables du monde, c'est une expérience humaine unique. خلتنا نكونوا في فرنسا وفريمون الناس راهو ils ont très apprécié la présence نتاع تونس. البوكيس دور سيتي ان ريف دانفون كو توانسه الكل نحن لي شيف جرينا وراها معناها الناس الكل يافي بوكو دو موند معناها برشا ناس جريت على البوكيس وماناش فاهمين سي كوا البوكيس. تعرفوا كو سي لا كوب دو موند, سي الفيستيفال دو كان, سي لورغانيزم نتاعو لورغانيزاتور نتاعو سي لورغانيزاتور نتاع الفيستيفال دو كان ونتاع الجران بري دو موناكو جي لي 20 معناها حاجه كبيره برشا. L'ATPAC, c'est l'association tunisienne des professionnels de l'art culinaire. Je le confirme et je le dis, c'est la meilleure, on va dire, la première association et la meilleure au niveau rendement. Où il y a la concurrence, où il y a tout ce qui est le fléau, les saïr tawa, في تونس كان au niveau de la gastronomie صار من l'ATPAC. Donc من بعد l'ATPAC هي اللي خذت l'agrément نتاع البوكيس دور. 2017 première expérience كبيرة. وقتها هما عيطونا وقالوا لنا يا خويا وريونا اش عندكم. Ouf, c'était pas. À Al-Hajj, on était content comme tout, on a une école. Et cette euphorie-là a fait que peut-être il y a eu une nesqasmet. C'était pas évident. C'est un concours élitiste, entre guillemets. C'est pas un concours de cuisine. C'est une compétition sportive. C'est une compétition où il fait entraînement, barcha flous ou quoi que ce soit. Jina b'shwaya, on est arrivé dernier en 2017. Mais dernier, Brabi, il y a كما أنس جابر, elle était 24e parmi les compétiteurs. معناها بشوية elle est montée et c'est ça la compétition. نحن on était parmi les 24 meilleurs pays du monde, mais on était 24e. Mais on n'était pas 60e. Déjà, on existe قبل بلدان أخرين. Donc c'est le challenge. Ouais, bien sûr. الخبيزة والحميذة. تعرف الحميذة؟ خاطر برشا ما يعرفوش. الخبيزه والحميذه هذوك هما بالنسبه لي انا لي بلا كيكا يقعدوا لي ديما ما نحيهمش. الروز عندي فوبيا انا الروز. تمدي روز ما لا. كوجينه التونسيه اقوى كوجينه فما في العالم. ودي يقول لهذاك يجيني نعملوا تيتا انا وياه باي لغه.
انا مالح من الصباح حلو حلو عندي ان سول بلان نحب لو ريولي. الوالده الوالده الله يرحمه كان وكال. وامي علاش؟ امي elle m'a appris qu'est-ce que ça veut dire un frigo vide وتنجم تعمل 2-3 بلا. دو شوز بالنسبه لي انا سي نهار من النهارات يبدا عندنا كتاب مش كتاب برشا كتب خارجين من الدوله التونسيه. عندك 12 écoles hôtelières, عندك 13 professeurs de cuisine وعندك 50 élèves par jour. par نقولوا 600 élèves par. تصور انت الكل هذوكم يعملوا PFE نتاعهم بروجي دو فان ديتود يعملوه pendant 2 ans. بعد يكلموهم الكل et on fait le livre qui sera historique. Deuxième rêve c'est كيما عندنا اليوم الوطني لللباس التقليدي. On a le droit d'avoir اليوم الوطني للاكله التقليديه. Et ça coûte rien du tout. En fin de compte c'est un hashtag تمشي للعالم الكل. ما نظنش كان انتم vous allez pas relayer ça. وين السفارات يطيبوا تونسي. Les jardins d'enfants, les lycées, الحبوسات, البلايص الكل. J'encourage les jeunes, c'est un métier noble ومزيان وفي تونس راهو مزيان برشا ساعات ريحتنا خايبه مي بون راهو سي ان ميتي تري تري بو وراهو سي فان وراه بوكو دو بارتاج وشيخه وجو. اسمع ترشي ننبه عليك خذوا في بالكم لتو. انا نقول لك نصيحه على حد شيء شدوا لو كولينير راهو il est très important. اسمكم محلاه وانا نموت على الترشي دونك بارتاجي فوتر سافوار وربي يفضلكم. راهو لو ديجيتال est très important. راهو هو تو ولا المفتاح نتاع برشا حاجات.